Please come to our stadium. Khapangni takuk tai bukhok song jotono lamsogo sini Tripura borok tipiwa haino hai ang tabuk phaisok paijak agoli ostobol maro haino hai tabuk joto jagani borok phainai oro tabuk sung jora makai ba borok bai sini lukorok bai thaisa thaino kok salani bagoi chung chaitongnai nor naitongni Tripura borok tipiwa hambai.